Quota reservation no subcategory songsai rijakmano schedule caste schedule tribe rokni bagai gosimwng rwkha Supreme Court ashalo Supreme Court ni khoroksini bench gosimwng rwkha sano salo Sarkari education institution tei job ST SC rokni bagai khagai shep rwjaknai hinui saka Supreme Court tei lai thangnai bisi rogo kuchuk adalat ni kaisa gosimwng rwjakmani ST SC ni bisingo alka khlainani mungsa haste hapangni thani kwrwi sano salo Chief Justice Chandrachud ni bench a dorbar no dismiss khlai rwkha a dorbaro kendriya hapangni bwkhaktwi ST SC ni bisingo uslui klaijak lukurok no naikoli borok no sepsapna ni kok sajaka satai klaio ST SC tei OBC ni bisingo uslui klaijak lukurok no naikoli sep khlai rwmani kaini kaitham haste hapang tabuk tei bo seprui mano Bureau Report Kokkhorang